Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-akini n wass-akini n ssebt 21 mayu 2022. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen akken ad neqqim tagnit-akini anda ad d-nawi ɣef yisallen i yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inadal n Leqbayel, le football en général, ad d-nawi fell-as akka d-twalim ɣer dakini d tteswira n lferḥa imi d-iwwi iswi amezwaru, imi d-iwwi iswi amezwaru Buxencuc, Salim Buxencuc, d netta yeqqlen tura d l'attaquant n la JSK. Dakini, bien sûr, ferḥen imyuraren n la JSK. Donc, akkagi ihi, terbeḥ ass-akini la JSK, xas akkenni sin yiswiyen ar ulac, lweqt ideg tirbuyaɛ nniḍen llant rebḥen rebɛa, xemsa yiswiyen i d-wwint. La JSK tewwi-d le minimum, mais s le minimum-nni tettaẓ ar zdat, tessaweḍ tura di le classement tesɛa 57 tnuqqiḍin, zdat-s CRB tesɛa 60, la JS Saoura attan tesɛa 53 tnuqqiḍin, meɛna ad nwali akka ciṭuḥ, ad nwali melmi d-nefka les résultats akkit, ad nwali anti tirbuyaɛ i izemren ad xedment aɣbel i la JSK. Ass-agi kan, ayen i yessefraḥen di tama n la JSK, mbeɛd imi terbeḥ akka sin yiswiyen ɣer ulac, yella diɣen yiwen résultat yessefraḥen, d win n Lmuludya n Lezzayer i ixesren di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac. Akken teẓram, Lmuludya niqal tetteggir-d akka bac ad d-tessiweḍ ar zdat, ad teqḍeɛ la JSK, ma ad tɛeddi ar zdat-s, mi texser. Donc, waki le match-akini, akka texser-it Lmuludya n Lezzayer sin yiswiyen ɣer ulac, zdat n Celɣum Lɛid, u ɛla ḥsab kra n ttṣawra-ki d-yeffɣen di les réseaux sociaux, qqaren belli imferǧen n Lmuludya n Lezzayer ur sen-yeɛǧib ara lḥal, d ayen i ten-yeǧǧan kra deg-sen wten s weẓru, akkagi, wten s weẓru le bus n les joueurs, malheureusement, voilà, d les scènes ur ilaq ara ad ttilint, meɛna llant-d ɛla ḥsab nwala yiwet tteswira akkagi, anda s-rẓan le pare-brise n le bus n Lmuludya n Lezzayer, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan d les supporters n Lmuludya i ixedmen aya, imi texser sin yiswiyen ɣer ulac. Akken teẓram, ula d Lmuludya n Lezzayer, xas llan yidrimen, xas akka, xas akka, meɛna d iɣeblan, llan iɣeblan, les supporters ur sen-yeɛǧib ara lḥal, d ayen yessawaḍen, akkagi ssawaḍen ɣer wayakini. Donc, texser-d Lmuludya, ça fait l'affaire n la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac i d-texser di Celɣum Lɛid. La JS Saoura nettat, xas akkenni tikkelt iɛeddan, texser dakini ɣur-neɣ deg unnar umenzu n novembre, tikkelt akkin terbeḥ deg unnar-is rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Donc, il ne fait pas de détail deg unnar-is, la JS Saoura meɛrufet akka deg unnar-is, trebbeḥ dima avec un bon score, qlil, qlilit les équipes i sen-ixedmen akkagi, i sen-yimposin dihna, ama d nul, ama d la victoire. Waqila ḥaca CRB i d-irebḥen dihna. Timlilit nniḍen, Cclef akked Magra, i snat sɛant aɣbel bac ad ṣubbent, mačči Cclef, surtout Magra. Sɛant anta di tlemmast le tableau, xedment ass-akini ulac ar ulac, ma d Nnehda akked Relizane, tfuk temlilit s werbaḥ n Relizane deg unnar n Nnehd, terbeḥ Relizane xemsa yiswiyen ɣer tlata. Voilà. Donc, d tiki d timliliyin i d-yellan ass-akini. Iḍelli tella-d temlilit n l'US Biskra akked le PAC. Terbeḥ Biskra yiwen yiswi ɣer ulac. Ça arrange les affaires n la JSK. Xaṭer le PAC tetteggir-d akka bac ad d-taẓ ar zdat. L'USMA terbeḥ zdat n CSC sin yiswiyen ɣer ulac. Ça arrange les affaires n la JSK, xaṭer niqal ula d CSC tettaẓ-d cwiya ar zdat, ma d l'USMA yeffeɣ-itt wawal akken qqaren, normalement tebɛed fell-as la JSK. Iɣeblan balak ara d-yilin tura azekka, ad nwali timlilit gar Larebɛa akked Sṭif. Larebɛa akked Sṭif. Tamezwarut Sṭif ad tebɣu ad terbeḥ deg unnar n Larebɛa, coûte que coûte, bac ad teqqim, ad tesɛu akka l'espoir ar zdat, bac ad tfak di lpudyum deg umkan wis sin. Meɛna Larebɛa, nettat, c'est une question de vie et de mort, c'est-à-dire ya tɛic ya temmet di la Ligue 1, imi attan tura akkagi deg umkan wis 14, 36 tneqqiḍin. Donc, ma tebɣa ad d-taẓ, ad d-terwel deg umkan akini, ilaq ad terbeḥ azekka. Donc, Sṭif, ma texṣer Sṭif azekka, ça fait les bonnes affaires n la JSK. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id, ad d-rreɣ kan lwelha-nwen fell-as, ɣef wayakini, bac ad teẓrem ɣer wanda i wwḍent temsal. Ass-akini terbeḥ la JSK grâce i Buxencuc i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 10 waqila, tis 10. Ma d Mwaki yewwi-d iswi nniḍen di dqiqa tis 63. Voilà, donc, d takini i yeǧǧan la JSK terbeḥ akkagi. Donc, il y a une régularité, atan terbeḥ sin les matchs à domicile d'affilée. Donc, tura imahat ad yekkes lweswas-nni belli ur terbeḥ ara deg unnar-is. D acu kan, tura mazal-as-id yiwen n match à domicile contre CSC. CSC, c'est un morceau ad yaɛer, akken qqaren, d amerṣun ad yaɛer. D acu, ncallah ad terbeḥ. D amerṣun nniḍen ara yaɛren imahat, d win Lmuludiya, akka zdat-neɣ, deg wussan i d-iteddun. Donc, la JSK contre Lmuludiya, ass n ssebt i d-iteddun, ass n 28 mayu yakini, ara urarent dihina di Lezzayer, normalement di 5 juillet. 5 juillet, am akken d axxam n JSK, donc tezmer ad d-terbeḥ la JSK dihina, la 32e journée, donc yettrajun la JSK. Umbeɛd tella temlilit à huis clos, malheureusement à huis clos, ay axaṭer l'US Lmuludiya n Lezzayer imposin-as deux matchs à huis clos. Donc, timlilit akini ad tɛeddi mebla ma ḥeḍren-d yimferǧen. Umbeɛd tella temlilit i d-itteddun, d tin la JSK akked CSC, d timlilit ara d-yilin ass n 5 juin, normalement, ma ur beddlen ara, parce que tiswiɛin ttbeddilen les dates. Voilà. Umbeɛd taneggarut akkit ad d-tili ass n 10 juin gar le PAC akked la JSK, ad d-tili ass n 10 juin. Voilà timlilin i d-mazal pour la JSK. Nniɣ-awen aɣbel ameqqran i yeɛnan la JSK, d amek i s-qqaren, d tarbaɛt n Sṭif yesɛan aṭas les matchs en retard. Les matchs en retard akini, s les matchs en retard akini, yezmer ad d-tuɣal ɣer imekwan imezwura, imahat ad d-teqḍeɛ la JSK, neɣ ad tɛeddi zdat-s akya. Nekni, bien sûr, neḍmeɛ ad tuqem, neḍmeɛ ad teṣɛeb taluft. Ad nini kan, donc, amek i s-qqaren, Sṭif, ma neqqel-d ar Sṭif, d acu les matchs en retard yesɛa? Uqbel les matchs en retard déjà, donc, le match uzekka contre Larebɛa, ad as-yeṣɛeb. Umbeɛd, tesɛa le match n wass wis 22, Tilɣuɣa, nettat akked la JS Saoura, ad terzu ɣur-s la JS Saoura, i snat bɣant ad d-qeḍɛent JSK. Donc, voilà, l'essentiel ad terbeḥ la JSK, tamsalt ad tt-frunt gar-asent tikini, ya ad fakent tineqqiṭ tineqqiṭ, ya yiwet deg-sent ara ixesren. Tin ixesren, ça arrange les affaires n la JSK. Umbeɛd tella temlilit nniḍen ass n 23 Tilɣuɣa, 33e journée, Biskra akked Sṭif, ass n 5 juin. Normalement, takini il est ordinaire, ulac deg-s aɣbel, tezmer ad terbeḥ Sṭif, akken tezmer ad terbeḥ l'USB, mais Sṭif d nettat qui est motivée, xaṭer l'USB, am akken ur yeɛni ara, ur tesɛan ara temsalt n tilɣuɣa tineggura-yakini. Timlilit taneggarut n tilɣuɣa i Sṭif ad d-tili ass n 11 juin, nettat akk d l'USMA. Taki diɣenni, puisque d ass aneggaru n tilɣuɣa, l'USMA ad yili imahat ur tettak ara azal ameqqran, xaṭer ur tesɛi d acu ara terbeḥ, xas yeɛni ad tewwet imahat bac ad d-tiki di la Coupe Arabe. Donc, les matchs en retard i tesɛa Sṭif, tesɛa contre CSC. Timlilit ara d-yilin ass umenzu n juin akini zdat-neɣ. Tesɛa timlilit nettat d le PAC. Le PAC i snat, PAC Sṭif, donc i snat yid-sent, elles sont intéressées bac ad d-qerrbent ar zdat, le 8 juin. Tella timlilit taneggarut akk-ya, d tin n Sṭif akked Nnad di Sṭif. Nnad, pratiquement syar le 14 juin, ad tẓer belli ma tṣubb neɣ ur tṣubb ara, ma teẓra ad tṣubb, izmer lḥal ur ttruḥun ara akk-ya ar dihina, ar Sṭif, zemren ad xedmen même forfait, xaṭer dayen, ad tṣubb, ad tṣubb, donc les 3 points, bla ccek ad ten-tawi Sṭif. Mais syar yimir diɣen ad d-ibin la JSK, imahat ma terbeḥ timliliyin-ines akkit, ma yella le calendrier-akini yarranj-itt, tezmer ad teqqim deg umkan wis sin, d ayen i nettmenni. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara ad fetḥeɣ le Viber. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal ɣef wayakini akkit, d acu i tettwalim deg-s, asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara u xlaṣ. Uqbel ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, tamezwarut, ad d-nawi kra n yisallen i yeɛnan ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Ilaq ad teẓrem belli l'USM Xancla akked Muludya n Lbeyyeḍ, snat trebbuyaɛ-akini, ad d-alint ar la Ligue 1, la Ligue 1 professionnelle, imi d nutenti i yessawḍen rebḥent, donc rebḥent bac ad d-alint ɣer la Ligue 1. D acu nniḍen ara d-nini, ad d-nini kan, malheureusement, di tama n Bgayet, am le MOB, am la JSM Bǧaya, ad ṣubbent ɣer la division amateur, imi xesrent. Le MOB texser zdat n l'IRB Wergla, neɣ terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1, meɛna ad tṣubb, malheureusement, le match aneggaru-ines. U Telerma, NRB Telerma, nettat akked la JSMB, xedment 4 yiswiyen ɣer 4. Donc le classement, donc le MOB akked la JSMB yesɛan aṭas iɣeblan, iɣeblan n wedrim, généralement. Donc ad ṣubbent, donc tama n Bgayet, malheureusement, ha-tt-a ar wanda i tessaweḍ lḥala. D yir lḥala, amer lebɣi ur tessaweḍ ara ar dakini. D'ailleurs, ad tesɛeddi akka tteswira ar deffir n Sidi Ɛic. D acu kan, Bgayet, deg waddal nniḍen, akka am le volleyball, le MBB, MBB i s-qqaren, Muludya Bejaya, normalement, tewwi la Coupe d'Algérie n volleyball, d tulawin, d tulawin, donc wwint la Coupe d'Algérie. Akken diɣenni tella l'Étoile filante n Tazmalt ara d-yalin ɣer Régional 2. Voilà d lexbarat i d-yeffɣen ass-akini. Voilà, ad sent-nini bravo. Ma d le MOB akked JSMB, malheureusement, ad ṣubbent, ad sent-yaɛer bac ad d-uɣalent. C'est pour ça, ilaq ad ttḥadaren bac ur ɣellint ara trebbuyaɛ d lɛali, kul ticki ara sɛun une équipe d lɛali, akkagi ad qqimen, ad bedden ɣur-s. D acu nniḍen i f ara d-nawi, tamezwarut, ad d-nawi ɣaya di tama n Tefriqt, yeffeɣ-d lexbar belli la Coupe de la CAF useggas akini tewwi-tt, donc, d tarbaɛt n Lmerruk n Berkan i tt-yewwin, imi terbeḥ Orlando Pirates, mbeɛd imi fukkent timlilit yiwen yiswi ɣer wayeḍ, uɣalent ar les penalties, dinna terbeḥ. Ad d-nesmekti kan, Berkan yettekki-d deg-s umyurar aqdim n la JSK, d Fiston, iruḥen, akken teẓram, iruḥ ur d-yeqqil ara, umbeɛd atan ifuk di Berkan, anda yewwi la Coupe de la CAF useggas akini. Ma d la finale, la finale, la Ligue des Champions africains, ad d-tili gar Lwidad de Casablanca akked L'Ahli, mazal yella lehdur fell-as, anwa amkan anda ara urarent. La CAF waqila tefka-d bac ad urarent di tama n Lmerruk, meɛna L'Ahli ur s-yeɛǧib ara lḥal, xaṭer am wakken favorisent le Wydad de Casablanca, ur neẓra mazal ar tura, ur d-iban ara amek i tt-gezmen temlilit-akini. Voilà d acu i bɣiɣ i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.